Территория определена, техника на месте. К строительству мечети все готово. Новая святыня появится в Ахматовском районе Грозного, рядом с остановкой Олимпийский проезд, и будет вмещать в себя 2000 молящихся. Она будет носить имя главы Чеченской Республики Рамзана Хаджи Кадырова. الان دلغيتم زان سنسر ماجيك الوش سويا ور شي مواقشي قام ديش واللي بو يقونخ خرو الله خيت سنتان دوزرشنا ناقوشنا وجشنا لا سنجر هذا تبور بدق انا وباتش رمزان زرع ماجيك دو قزاح так شي زرع الله خزام الله دوق ماجيك دي شي سودو شولا. В честь начала строительства здесь собрались соратники главы региона. Присутствуют также внуки первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. ويباشا رمضان عجساء عالم خية مشوائة خلوش ليل صلوات سلام ماشا الخيل ليل يلشان صرخ الله اي ماجدك ايش دقيقنا بس خلوش دالسون دال دي كنس بيخم بويل اعتقنا ان سويلاتش بوش اخيوق ماجدك يوش متغير روزبال ماجدك يوش متغير قزع بوش نيه بار معها لوجو خز اسبح بيزمي Построить мечеть имени Рамзана Хаджи Кадырова – желание и инициатива жителей республики и членов команды Ахмата Хаджи Кадырова. ويسيلة بتشا ويوش رمضان حاجة صرخ دو داخ رمضان حاجة صرخ ودنيا ميلدل ماجدك خلل وين ويبتشا دولش بيركت دو مصو آور وين دلاتعش قبولش بوصلنا خنا دنيا شعبولش بوصلنا مسرة أدنى زناشنا علمشنا دين دويش بولشنا بيخمر سنة ديل سلامون دويش بولشنا ديكشنا أويلا تحينخ بولشنا أوريشي تينخ بولشنا مسرة تعتر أو بولويش تان مسيري وي بوصل بدنا تاخ وي قوما حلقي تاخ وين حلقي الله وي. Восхваляя Всевышнего за такую милость и благословляя пророка Мухаммада, мир ему и милость Аллаха, собравшиеся прочитали мавлид и сделали дуа. Отмечая благое начинание, здесь зарезали жертвенного барашка, а право выкопать первый чан земли предоставили внуку Ахмата Хаджи Кадырова Адаму. Жители близлежащих домов не нарадуются такому делу, особенно детвора. Они выражают желание помогать строителям. Архитектурная красота мечети сразу бросается в глаза. По окончании строительства она станет украшением Грозного и пополнит число мечетей республики, которых уже больше 1200. Шамиль Рисанбиев, Арби Чакаев, Неделя.